as-yexdem ula d ameɛḍur. D aya. Imawlan i yimeɛḍar-agi, ad wen-d-iniɣ bon courage. D arraw-nwen, mi d arraw-nneɣ ula d nekkni. Nettalas. Kkset akk aɣilif akk, aql-aɣ yid-sen alma d lmut. Ma mmuteɣ, yezmer ad d-aseɣ, balak i d-awi diɣ sser. Mačči d aɣbel akk. Akkagi, ad nehder cwiṭ ɣef les responsables, la mairie, ḥaḍ akka teqreḥ lḥal axaṭer ḥemmleɣ-k. Ṣaḥi. Wah Rebbi ad ilin cwiṭ iberdan. Les trottoirs, surtout les trottoirs. Aṭruṭur yesɛa lmitra déjà, mi s-iḍarren azmer ad nali. Am wadi, akka di l'accès anda ɛeddin, deg l'arrêt le bus, par exemple, la gare routière, ad yili anda ɛeddin, le stade-inna, au moins, daɛna ad sxedmen l'accès anda ɛeddin, anda qqimen imeɛḍar. Iɣer-ak cwiṭ lḥal? Axaṭer ugad ad d-rnan cwiṭ akken sḍen leɛyun, uma gackuḥ iruḥ. Hadi normal ad adda. Xaṭer teḍra déjà akkagi deg yiwen umkan dinna ɣur-neɣ. Après, mbeɛd yunusfu ɣef lmir. Mɛac ad wen-t-id-iniɣ. Bon, lmir i iɣaḍ lḥal, ṣafi akken i yettwaxdam. Yax akka. Nniɣ-as lmir-nneɣ d aḥraymi. At taddart gullen fell-as. Wten-t lɣaci iḍelli. Deg uglan yeggra-d ulemmas. Ixleq-it Rebbi am yibki. D ṣṣifa neɣ d ccṭara-s. Ickeḍ-it ɣef libiji. D ayagi i d lxedma-s. Ɣef tewwurt iqqen-d aydi. Ixtar-d yiwen uferḍas. Win yewwet, yewwet-it Rebbi. Alamma ẓẓullen fell-as. Lmir-nneɣ d imsetḥi. Ɣef lbaṭel i yekcem leḥbas. Cukren smeskar s lbi. Ibuc-id 100 tullas. Iqqar ma tvuṭim fell-i, teǧǧibu tura labas. Lmandat tikkelt-agi, i taddart ad kkseɣ listumas. Tanemmirt.